Ho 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 ho, li no xwb mob laug tas lawm. Pais. Ob niag tsov laig, neb puas pom hauv yaj ceeb thiab saum yeeb ceeb no, leej twg qau tseem plhe tshaj kuv thiab loj tshaj kuv thiab? Tsis muaj leej twg li lawm tij laug, koj los qau tsis loj xwb, tsuas yog koj xwb. Ua li Kav Laig, koj ne, pom leej twg qau tseem plhe thiab khaus qaub tshaj wb thiab? Tsis muaj leej twg yuav khaus qau npaum li neb los. Yog li ntawd, hauv lub qab ntuj khwb no yuav tsum yog kuv tus noj kav xwb. Ua Dev Tsoob, koj sav, koj luag koj yaig txhab tuaj muab tsi, koj thiaj tuaj txog ntawm kuv qhov chaw tuaj no. Muaj, tseem muaj tus no qau phem tshaj koj thiab. Koj ntsej muag qau phem tshaj koj. Muaj, puas muaj tseeb tiag li koj hais mas Dev Tsoob? Muaj, yog tsis muaj kuv yeej tuaj tsis txog tej no. Yog li ntawd, caw koj lawm hauv tsev tso mam tham. Ua li Dev Tsoob, koj tseem pom leej twg qau tseem plhe tshaj kuv thiab? Nws yog Nruj Nas, tus uas qau tseem plhe tshaj koj thiab. Yog li nws hlob li cas nws qau yuav plhe luaj li? Tij laug, ntshe yog tus lawv cav hais tias ua sav laus nrog pim tawg tag no. Ua tsaug Dev Tsoob, koj tsis tuag tiag koj tseem tuaj qhia kuv thiab. Ua tsaug Dev. Yog li yuav ua li cas kuv qau thiaj loj tshaj thiab thiaj yuav tau tshuaj tawv nruj ntawd? Koj sim pab xav seb. Kuv qhia koj, koj txhom nkaj coj plev koj niag qau ces loj tshaj xwb na. Zoo heev, tsis tau.